الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا جماعة المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نون تاسم بيسا فانجل كابي إرفوه ونن بركة وقت كان لرفوه ونن بركة وقت بور فانجل kot wẽnnaam tɩ wẽnna wogl yõe n lagem ne wẽnnaam tũudum la a maaned segl sõngo kota pãn-kẽng naab wẽnnaam t'a zẽk balg ninga n bɩ zamaanã pʋgẽ dims zamaan zãng fãa gilli d kota wẽnnaam tɩ wẽnna zẽk balgã n basdo la m mabiis zãma ad na n mikame yaa sẽna Ali bn Abi Talib yeelame tɩ ma nazala bala'un illa bi zambin wa ma rafa'a bala'un illa bi taubatin, tɩ d bãng tɩ ade balg ka wat n sig nebã rẽnname tɩ yaa zunub rãmb la yemsã tʋm ya balg le ka baood n zẽkme yɛsa rẽnname tɩ yaa ãdem-biisã sẽn na n lebs b meng wẽnnaam nengẽ. Rẽnd sã yaa woto d nong n tasma biisi sena Umar biiga wẽnnaam yɛrd bɩ Umar bii yĩnga a yeelame tɩ wẽnd tɩ tʋm sallallahu alayhi wa sallam yeelame tɩ bõe almuslimu akhul muslim tɩ lislaamã a mabi taala lislam taaga la yazlimuhu a pa wẽgda lislam taagã wala yuslimuhu a pa lebd n basa lislam taaga ye a n basa tɩ bũn ning sẽn na n maana bɩ maana ayo d na n kʋma taab nimbãanega. Man kana fi hajati akhihi ned ning sẽn wa n yɛsa t'a mabita yell na manege n yaa mabita tʋlsem zugu a haaja zugu kana llahu fi hajati wẽnnaam me bee yẽ soabã a tʋlsem na maneg pʋga. Wa man faraja an muslimin kurbatan ned ning sẽn wa n tʋg n yɛɛ sababu n na n yɩ sabab tɩ mumin paam yiib zĩiga l'islam paam yiib zĩiga ne keelem sẽn dag n tara farajallahu anhu biha kurbatan min kurabi yaum alqiyama ad wẽnnaam na n tɩlga yẽnda soaba n yi keelem sẽn yaa alkiyom keelmã wẽnnaam sak loogr poore. Wa man satara musliman nabiyama alayhi salatu wasalam ne tɩ ned ning sẽn wa n loɛ l'islam bãngo satarahu llahu fi dunya wal akhira wẽnnaam na n loɛ yẽ sab bãngo dũni ka la a leb n loɛa bãng alkiyom daare. Mutafakun alayhi Bukhari la Muslim zemsa taab hadisa zugu tɩ wã ne fãa gel kɛp yaa sẽn wĩnigi mabiis zãma ban loeer wakat taame loe taab bãng wakat taame sõng taab wakat taame ned fãa maan sugri la a me sẽn tõe n maan bõn ning tɛk fãa gel kɛp bɩ a zẽka bãk n maane tɩ wẽnnaam yaa naab ning sẽn ne tõnd fãa gel kɛpɩ la a ne tõnd sẽn tʋm bũmb ninga tɩ bala mikame tɩ wakat bãmba yaa wakat kegemse la na n yɩ wakat dãmb ninsi t'a ne a kɛgengã zãng fãa gel kɛpɩ d na n maana wãna d na n kellame n tẽe taab yelle. Ad soaba yeelame tɩ bõe aljannato arduha ka ardi samawati wal ard tɩ arzẽna yalma yaa wa saasa ne tẽn-gõngã o iddat lilmutakin la yaa wẽn zoɛtb la pʋlem arzẽna ne a yalma woto wã alladina yunfikuna fi sarra'i wa darra yaa neb nins yɛsa n yaa wẽn zoɛtba la neb ninsi sẽn nafdb sẽn yaa kãnkãe wakati la yol-yol wakati rẽnd kãnkãe wakati d na n nafame yol-yol wakat me d na n nafame tɩ bʋ tɩ neb nins sẽn zoet b wẽnde la b yɛɛsd wẽnde alladina yunfikuna fi sarra wa darra neb nins n maand b wãna neb nins n nafdba kãnkãe wakati la b leb n nafd yol-yol wakati rẽnd sã yaa woto mabiis zãma tõnd maan gesa wakat kãnga t'a yaa wakat ninga wʋsg fãa gel kɛpɩ sẽn be nimbãaneg pʋga n yaa yell sẽn dag n ka beool n gãneg ye bala yell sẽn da beool n gãneg y bee sogla la yaa yell sẽn wa wa ne lengr zamaanã pʋga yaa yell sẽn wa n wa tɩ ned fãa gel kɛp ka mi wakat bʋg la a sɩng yaa wakat bʋg la a wa n na n ta tõnd ye t'a lebg lingr masã tɩ yɛla fãa gel kɛp kell n yɛls wakat yãnga rẽnd sã yaa woto d nong n taasmã biisi annabiyaam alayhi salatu wasalam yeelame yaa ma nakasa sadakatun min malin ãdem bɩ pa yãk arzɛk n na n yolsã mabi-taaga tɩ arzɛk wa bʋʋ bada ye d bãng tɩ tõnd sẽn naf fãa gel kɛpɛ ad na n paasame sã yaa wotone d yɩ sababu ne taaba tɩ yolsg kẽ la maan neer kẽ la tõk taab kẽ kʋm taab nimbãaneg zĩndi tɩ wẽnnaam na kʋmd nimbãaneg dũnika la leb n tɩ kʋmd nimbãaneg alkiyom daare la d kot wakat fãa gel kɛpɩ tɩ wẽnnaam zẽk balga n basdo la a kʋmd nimbãanega la a sig yolsgo la tõnd me tuubi n tek n base la lebsd meng wẽnnaam nengẽ wẽnnaam maaned zãng fãa gil kɛb segd sõngo wẽnna zẽk balga n bas dũni zãng fãa gilli wa tʋg yɩɩda wẽnna zẽk balga n bas Burkina Faso ne wẽnnaam yemblem la a tõog albarka. Wa sallallahu ta'ala wa sallama ala habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.